Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke seyilontshiwe pha iToyota Cup. Njengoba ke ibilontshwa sekude ke kwachazwa ke nee-opponents zeqela leKaizer Chiefs into yokubana izawudlala ke neyiphi na itim kule Toyota Cup. Masenjenje ke baphulaphuli, idate ikhutshiwe yi-26 kaJulayi, yawube ingecawe. Ibala iyawudlalelwa kuyo yi-Royal Mofokeng Sports Palace eRustenburg ngo-3 o'clock emalanga. Masiniphindele, idate yeToyota Cup izawudlalwa nge-26 kaJulayi kwabe kungecawe kuSunday, bedlalela eRoyal Mofokeng Sports Palace eRustenburg ngo-3 o'clock emalanga. Injalo ke baphulaphuli, sinithele qabaqaba ke ngeToyota Cup le, ngoba ayinaminyaka emingaphi ifikile. Ndicinga into yokubana yitumente yesithathu le izawudlalwa kulo nyaka, uba ndiphazami. Masiqale kanje ke, itumente yokuqala iKaizer Chiefs yayidlala neqela lapha eTanzania elalibizwa ukubana ke Young Africans, bayidlalela pha eBloemfontein. Yaze iKaizer Chiefs itumente yesibini yayidlala neqela lapha eGhana elibizwa ukubana ke yiAsante Kotoko, bedlalela pha eMoses Mabhida eKZN. Itumente yesithathu yile bazoyidlala ke ngoku, beyidlala neqela lapha eZimbabwe iScotland FC, bedlala pha nge-26 kaJulayi ngecawe. Bawube bedlalela pha eRoyal Mofokeng Sports Palace eRustenburg ngo-3 o'clock emalanga. Injalo ke baphulaphuli ke into yeToyota Cup neKaizer Chiefs. Kulapho ke amakhosi azobe ezilolonga khona kakhulu, elungise into yokubana ke ezawuvula isizini. Khumbula ke iziphathamandla zeqela leScotland FC zibulela kakhulu kokumenywa yiKaizer Chiefs kulo mnyadala weToyota Cup, betsho besithi bengeke basale isimeme esinje ukudlala netim ebaluleke njengeKaizer Chiefs. Bathi bona iKaizer Chiefs yenye yetim ezinkulu apha eAfrika abajonge kuzo. Xa kufumana kuza isimemo esithi uzawudlala leKaizer Chiefs kwiToyota Cup, ngeke usale. Bathi kubo yenza lukhulu kakhulu, bazibona bebaluleke ngeyona ndlela, bebulela ngombulelo ongazenzisiyo pha kwigqiza leqela leKaizer Chiefs. Besho kanjalo ke abamele iqela leScotland FC pha eZimbabwe. Nawe nabeKotoko, Asante Kotoko, bade batsho nabo bathi ke bavuya kakhulu xa bemenywa yiKaizer Chiefs, and loo nto iqinisa ubuhlobo phakathi kwabo neKaizer Chiefs malunga ke nokunikezana abadlali. Kungabikho nzima, kungabikho qela libambela linye ubunzima xa lifuna abadlali. Loo nto ke iKaizer Chiefs yayenzela ke indlela lula kulamazwe seyithe yadlala nawo apha kuToyota Cup kumcimbi ke wabadlali. Ndicinga uba loo nto yakha ubuhlobo kanye iqinisa ubuhlobo. Injalo ke baphulaphuli ke Toyota Cup ibekiwe idate yi-26 kaJulayi, yabe ingecawe eRoyal Mofokeng Sports Palace pha eRustenburg, ixesha ngo-3 o'clock baphulaphuli. Injalo ke ningangena ke nani ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.